Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July pa 22 nyi, shiˉ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 17 maˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17. Hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ. Aˉ nyi shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Lawn k'o, Liꞈ hpu shiˍ paˍ William Barclay yawˇ tcuhˉ kuiˬ peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ, chaw yaˇ shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ lawn ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ taˍ htawˇ maˇ ga piˇ ve pa taw hpehꞈ ve venˇbaˆ le. Mehˆ shiˍ hk'oˆ mawˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ laꞈ sheh maˇ che piˇ maˇ ga piˇ-a ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve hk'aw lo tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ dawˆ tehˬ ve htaꞈ mawˬ-a kaꞈ maˇ ga piˇ ve paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw lehˬ, shu htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, shu tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve mawˬ kaꞈ jaw hpaw-e ve paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ lehˬ shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve naˬ ve leh htawnˍ hk'aw chehˇ ve, g'a mawˬ leh ngaˬ hui maˇ ca ga la ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ na ve le. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ maˇ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, i jaˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-a ve, mawˬ-a ve kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le te leh nawˬ maˇ nyi piˇ, maˇ ga piˇ, maˇ te piˇ ve k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ peuˬ. Nawˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ-a kaꞈ nawˬ maˇ te pa taw nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo Yaˍkoˆ liꞈ 4:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Shu htaꞈ ga piˇ te piˇ cawˇ ve daꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve tehꞈ shiˍ-a kaꞈ nawˬ maˇ te pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ, loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ mawˬ-a ve kaꞈ, ga piˇ cawˇ-a ve kaꞈ, maˇ ga piˇ leh hpehꞈ ve venˇbaˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh maˇ ha k'aˉ piˇ ve venˇbaˆ. Shu htaꞈ nawˬ maˇ ha k'aˉ piˇ kaꞈ nawˬ chi venˇbaˆ hpehꞈ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 21 leh 35 awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo 100 laˬ cha ve chaw teˇ g'aˇ awˬ jeˬ g'a poˬ-a kaꞈ, 100 cha ve awˬ jeˬ maˇ hpehˇ piˇ ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh, 100 laˬ jeˬ poˬ piˇ-a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ poˬ piˇ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ-a ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, g'a hpehˇ piˇ tuˬ ve. Maˇ hpehˇ piˇ k'o, nawˬ shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ, maˇ ha k'aˉ k'o nawˬ shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'o, chaw ha k'aˉ ve pa taw hpehꞈ la ve. Maˇ ha k'aˉ pa taw nawˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ le, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo kaꞈ paw shaˉ paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Laˍzaˍruˆ yawˇ hk'aw yawˇ haˍ ve, paw shaˉ paˍ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ paw sha ve, venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Paw sha paˍ sha hteˇ lonˉ-a venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ taˇ kaˬ te ve kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ cawˬ cawˬ le k'o, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ ha k'aˉ piˇ ve. Yawˇ paw sha jaˇ ve hpa nyi naˆ meuˇ veuˬ leh teˇ nyi le caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, Laˍzaˍruˆ hk'e leh yawˇ ve caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ceh g'awˇ caˇ tuˬ law caˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ naˆ tsuhˇ gu piˇ-a kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ caˍ piˇ taw piˇ-a kaꞈ hpehꞈ ve, Laˍzaˍruˆ liꞈ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ tuˬ yawˇ ga piˇ-a kaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ga piˇ htaꞈ maˇ te, nyi ma hk'aw ha k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ ha k'aˉ piˇ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ caˇ ve, ngaˬ yehˬ ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ kanˉ ngaˬ te ve, aˬ htoꞈ ma ca le yawˇ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Oˇ hk'e dawˇ ve naˉ, yaˇ pa taw awˬ leh meuˇ k'o yawˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve. Chi pa taw shu htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ mawˬ ve chaw htaꞈ le, maˇ mawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le, mehˆ hk'oˆ mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ ve chi kaꞈ, maˇ ha k'aˉ piˇ k'o, maˇ ga piˇ-oˬ naˉ, maˇ ga piˇ k'o chaw, nawˬ shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi shu yaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve, shu htaꞈ taˍ pehˆ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, shu htaꞈ beu ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Chi ve kaꞈ shu aꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve ce. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ 18 ka nehˉ 9 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ loꞈ la leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh leh yawˇ te g'a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e le maˇ heˆ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ te. Ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve tiˉ te pa taw G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ yawˇ ve maˇ maˇ taˍ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ tuꞈ ngaˬ ca ve, G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ leh yawˇ lawˬ hkawˇ ve. Awˬ leh meuˇ k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve venˇbaˆ yaˇ ve lawˬ hkawˇ hkawˇ aꞈ ceh G'uiˬsha na ve, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi taˍ leh, laꞈ naw juˆ ve, venˇbaˆ taˍ ve, k'oˆ ve, yaw ve, hk'aiˉ pehˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ-oˬ le. Shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, shu ve sheˍ liꞈ yawˇ k'ai tuˬ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve pa taw chi lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yaw ve te ve chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, shu aꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve kaꞈ shu htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ ce. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon ca chiˇ mvuh la ve, ca tuˉ tanˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ k'o, oˇ ve aꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ peu ca te taˉ sheˍ htaˇ hehꞈ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ cawˇ ve daꞈ ve hk'aˬ ma te kaꞈ te, nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw htaꞈ nawˬ nyi ma maˇ k'aw leh, nawˬ maˇ haꞈ piˇ leh awˬ chawˇ maˇ te piˇ g'a leh, shu aꞈ maˇ hawˍ ve k'o, nawˬ shiˍ nawˬ teˇ k'a ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve, shu aꞈ maˇ hawˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˇ ve tehꞈ dawˇ leh shu ve dawˇ hk'aˇ maˇ cuˇ ve chaw yoˬ law k'o kaꞈ, shu aꞈ maˇ hawˍ ve, shu aꞈ te yaꞈ chehˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ-a ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ taˍ laˍ taˍ piˇ-a ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo yehˇ chehˇ-a ve, chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'a peuˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ yehˇ. Hk'e ve kaꞈ yawˇ tiˉ shiˍ yawˇ tiˉ puiˉ le, yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, te chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ lehˬ aˬ ma hpehꞈ le. Shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ-oˬ ce, chi hk'e te yaꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ, shu htaꞈ maˇ hawˍ haiˬ te leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chaw, maˇ haꞈ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 43 tehꞈ 48 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, lehˬ canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o iˉ kaˆ taw piˇ, lehˬ laꞈ sheh maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ chaw haiˬ hk'oˆ chaw daꞈ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ piˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ g'a htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ haꞈ pehˬ haꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ ceh awˬ chawˇ awˬ paˆ ceh haꞈ ve, nyi ma k'aw ve chaw aꞈ ceh haꞈ ve, nyi ma maˇ k'aw ve chaw k'o maˇ nyi gaˇ ve, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ k'o ngaˬ hui shu htaꞈ te yaꞈ-oˬ ceˇ. Ngaˬ chi ve aꞈ haꞈ leh oˇ teˇ g'aˇ maˇ nyi gaˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ oˇ teˇ g'aˇ nawˬ venˇbaˆ te-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ mawˬ chehˇ ve, haˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, mawˬ ve kaꞈ maˇ nyi maˇ ga piˇ ve, ngaˬ hui ha k'aˉ piˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ ha k'aˉ piˇ ve, shu htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ ve yaw ve, shu htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ve ceh tiˉ te ve, haꞈ ve k'oˆ ve k'o, a shu yawˇ haꞈ gaˇ ve ceh haꞈ leh maˇ haꞈ gaˇ ve chaw k'o, chiˇ baˬ ve chi hk'e le ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve hk'e le, shu htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma a shu aꞈ ca heuˆ tuˬ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ ca heuˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ nawˬ te yaꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ. Shu htaꞈ nawˬ te yaꞈ ve chaw G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ peuˬ k'o chaw yaˇ htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve nyi ma ngaˬ hui cawˬ a laˇ k'o, shu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la-oˬ mehˍ. Chi pa taw leh, haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ puiˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ taˇ te yaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ taˇ te yaꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ taˇ te yaꞈ, venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon te yaꞈ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve, haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ suhˉ baˬ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la ceh, chi ve cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pon teˇ pawˆ teˇ moˍ pon teˇ moˍ k'awꞈ laˬ hpoˆ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma ve a suhˍ shehˍ hk'a peu-eˬ, laˇ ka hk'a peu-eˬ, kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ gu taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a hkawꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh htawˇ nawˬ teˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh daꞈ biˇ jaˇ ve awˬ bon te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ ha yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ma ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ leh miˬguiˬ chi k'o, chaw haiˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ k'oˆ biˇ chehˇ. Chaw yaˇ hui haiˬ jaˇ cawˬ, G'uiˬsha lehˬ maˇ baˬ, yawˇ geh lo laˇ k'o haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to ca ciˇ jaˇ awˬ pon maˇ k'a cawˬ, ngaˬ co ha leh awˬ pon k'a jaˇ. Chi pa taw ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ pon hk'a suh peuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ciˇ jaˇ.